Horas madihita di hamu kadamang dok dainang di dia pe hamu maringani tikion sahak mata benami akadamang dainang ate. Marhite video on urupan nami mahamu mangatu sihatan itu hatta ima jamita tu hari Minggu tanggal 1 Oktober 2022. Nah tersurat di Lukas bidu 17 ayat 10 sada rodi ayat 10 sia. Ada usaha kami di hita martani yang mahita jumulu. Asini rohama di hamu dohok dami. Nasian de bata amata do nasian anakna Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Lukas 17 ayat 10 sada rodi ayat 10 sia. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem dibol suma sian tonga-tongani luat Samaria dohot Galilea. Laho bongot tu sada huta. Pasupang maibana dohot 10 halak na huliton na jongjong madau-dau. Di pagungo na sida masuara na sida akanin nama Yesus guru asima roham dihami. Jadi naibana mamar mindasa. Laho mahamu patuduhon dirimu na tu akamalin. Jala dinalahui nasida gabi yasma nasida. Alay nulak do sa halak siyan nasida. Dung di ida nang gabi malun ibana. Di pagogo masuarana mamuji debata. Di patukap do dirina tujolo ni Yesus madok mauliate. Jala halak Samaria doi. Alay ni na Yesus mamangalusi. Dasa pulu nasida nang gabi yas. Di dia do nasian hari. Dang adong jupang HP na olom mulak pasangapon debata dukon ni halak dagangon laos ni nama maddo ibana maho laho ma hapor siya miro badua ko ido yang go sahana di hamu damang do dainang maddo moliate juk do ita patupa muna dong na mangurupi hita si tarok do mauliate. Mula dong na mangaleo tu hita sesuatu si tarok do mauliate. Bahkan melepas huranga kita ada pitor di lehon hobar tu kebutuhatta to tarok do mauliate gurang. Sadok tatusi hata mauliate adalah ungkapan lasni roha manang nasubui tarbalos sok kita ujungna tadok mau liate manang bagian sian lasni rohatta natapasaha tu akka na mangurupi hita manang na maleo tu hita sebagai balasan na pinasahana tu hita akadat dana pena sejuk-juk do diajari na toras na madok mau liate akan nemek pedi lehon to tadok dona apa kau bilang nanti sama anak tulangmu bilang mau liate jundarodak dana kimadok mau liate na tulang mau lilo na boru na mau liate na boru mau tu kakak na mana ibotona tetong lo diajari mau liate kak mau liate itu do dana as tetong lo diajari madok mau liate alay mo lo hata mauliate akadamang dok dainang dang nagabi horan napunani akadak danaki alay hata mauliate madok mauliate adalah hata ni saluhukna jolma molo naong dihilala ibana akapabahena naringgan manang pangurupion naso hiabe di jalo ibana manang naso di jalo ibana hian alay boga bida pokna arani burjunya kadonganna. Songonima nang pengalaman ni Yesus na mardalan ibana dopak Jerusalem na dibulus ibana di tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Jadi jupang maibana dohot 10 halak na huliton. Alay halak na hulitonon
Medau-dau dona sian Yesus. Bahkan sian akan natoro. Alanyaha ia akan nahuliton dicap doi aka jolma naikon dipinggirkan. Nasubui ibana marsaur dohot aka donganna. Dongan naon aka nahipas matong. Jadi sedipapuli maon sian aka perpunguan ni aka natoro. Terlubumi ma sian aka perhuriaun. Dangi palo wason marsaur dohot aka tasongna sahuria. Marang dohot aka punguan. Buasa ia nahuliton dianggap doon sahid alani dosa. Jadi tahila lama nungain mulunga marsahid toricat ma on alani berdosa mau. Ujungna borak dona pakorhona jakka komunitasna. Molo marsahid penasida jala malum ikon lauru nasida paboto diri na tu malim. Jalan nama boto malum manangdang ima malim do. Dang songon akka di tahun nungain mulu marsahid kontrol musa itu dokter buah dokter ngamalum sahiton boy mang musa hamu kontrol manang 2 minggu naik udah para robe hamu din. Jadi anggona tongan malim dona maboto naung ipasi wana manangdang ala berhubungan don tu ngolu pertondion manang bodo dicap ala ni pembahenan na di ngolu spiritual. Jadi molo sahid na hulitonon anggon ngaborak beton alana tersingkir riba nasian masyarakat song-song nang sian akka perhurionna. Dia mau kada mangdok dei nang dang saya holat disia pe tadi de anna. Alai iko petuduhonon nasida do musik. Iko nasida be petuduhon bahwa mereka tidak layak untuk dikunjungi manang dijupangi. Asa medau akka donganna iko pahyanna dang boy songon na yes berengonna. Alai iko meribak-ribak jala ugukna iko jangge-jangge ukupan nama buhina asa unang di jol manesida. Alai mulu tersurro jol mama jono iko donon na dona najis asa akan naroipe mau dalam kondisi sehat kami medau nasida dona madokon asa unang di jono ki nasida. Dia mau kada mangdok dei nang naro Yesus di boto nasida dona. Itu pola di geruahon di bagugu nasida masuarana mandok Yesus guru asi maroham dihan. Tadi dia dua tongan kebutuhan nasida asa diasii asa asi rohani Yesus mida nasida. Na perjulu asini rohana asa bunyan dijakon nasida alang wahiran tercap nasida sebagai kelompok yang terpinggirkan dipanggil nasida dona asa olonyan dijakon Yesus nasida. Jala harapan nasida petong bama asa hipas nasida jala bui musena berbaur dohot akka dongan. Damang dok dainang tutu anggo pangubationi na pinatupan ni Yesus dang songon na pinatupannya ka dokter iko jol icek jo malah itiok pamatangna daon alai mernidei rodo Yesus jala diok nasida asalau nasida batuduhon dirina tumali. Jadi dang na petor idok do pena na malum alai disuruh Yesus do nasida lau mahamu batuduhon dirinuna tu akamali. Jadi dinalau nasida dang sahak do pena ditongan dalam mungkin non manang sedia daunai dang taboto alai dang sahak do penina nasida tu malimi nunga gabe hipas pamatangna itu ngadalam do pena. Jadi ngah hipas pamat sendene hipas pamatang nasida to ngadalan iboto nasida
anggo pengakuan hipas itor dapot dona siam malimi. Ale adong masahalak. Nasok saat do betu malimi nunga dihilang ibana hipas pamatangna pitor mulat na ibana madapoton Yesus. Sisi halak nai mukira lau mana sida tu malimi muse babotohon jada terlalak marai. Biasa do nasoknya kadang dainang olo rona gabi holang manangihon berita ni akka kesuksesan kita ke. Gabi olo lupa hita. Bahkan olo berita ta gurang sian akan asing alani na dapat ta las nirwai. Gabi penonton tawan na kadongatai. Nah di soma di bawah Yesus taringok tu respon ni akka 10 halak na hulito ni. Ada 10 ta heborhat. Bahasa sahalak mulak tu dia na si halak nai. Dahola si sahalak kiro na manukap tu Yesus mandok moleate. Jala halak Samaria doi. Dang na halak Yahudi. Disimat tongan na di sorang Yesus. Di dok Yesus ma ala nang manukap halak Samaria hehe mau lahu ma hapor siomiro balua hoko. Hurian itu hatta berhite turpukon neneng idota na perjulu ima mandok mauliate. Mandok mauliate song natadok nakaningan adalah bagian lasni rohatta ungkapatta na subube na terbalos sita. Wajar dunai. Alai boy lutong lasni rohai gabi disalah artihon, gabi lupa mandok moliate. Atau apakah yang 9 orang lagi merasa sepele? Atau ima seorang dia hua hita nina. Ujungna gabi las lupa nasi mandok moliate. Ala so jama Yesus pamatangna. Alahon di perdalan ini do nasi gabi madapot hamalumon. Boy dora merhite akka pasu-pasu ni Tuhani naso di boto na sida sian alogui pe bodo dipahipas pamatang. Nah, jadi wajar do hita kadamang dainang mandok moliate sian akka pabahenan ni Yesus pabahenan ni Tuhani do nguluta aidang terbalos sida saluruhan. Na pedua hon iko gabi ingotot tama unang gabi lupa hita unang gabi tarlalap hita di lasni roha nau tajalo. Ono do gabi lupa hita alani akka hamorao alani akka narong di hita lupa hita. Songo sisi halaki nu ngain napajupakon lautu melin marang na gabi lautu dia mana sidang taroto alerang mulat be mang na pelilikuna sidang kata-kata dok melin manang gabi lupa na sida alani hahi pason nai gabi mulak betu jaguna manang gabi song kita nongai berpungu-pungu jo mekelekkel jo marga hargak alani lasni rohatta gabi lupa hita mandok molate jalalas ope muse disumbul itu hita mol nang tajalo akka dengan bahasa ni Tuhani dilihat tu hita akka ragam ni pasu-pasu gabi suku-suku boha 3 halak mahita nungain nang majalo dengan bahasa ni Tuhani jala mulak tu ibana mandok moleate tu Yesus unang maso teida hola manuk kapate hola mandok moleate bena tu Tuhani 3 halak ma siak kita nungain nang majalo akka dengan bahasa ni Tuhani di nguluta ipas pamatang dapat akka neni duan ate dapat akka perkerejuan dohot malua siya nakaparmaraan. Adong do hitaon nungain na pasahaton hata mauliatena tutuhani manang gabi lalak nuibana di akka pesta porana manang dohot akalas ni roha di dohan. Jadi gabi sungguh-sungguh matu hita. Apa yang sudah kita terima dari Tuhan, marilah kita ingat mengucap syukur kepada Tuhan. Unang gabi lupa, unang gabi tadok nongan, ay toy ma masugo may, ay boy manong bulan naro,
ai pe magajian mamuse ai sotik be dapot. Nah, jadi si songonon boy manok kita ibadulus tu sisi halak na huliton na hipas na sumulak bena madok moleate. Jangan seperti kacang lupa akan kulitnya. Banunga di dapur ibana kana denggan gabe dia lupa aku. Tengok mak. Boy do nang akadong atta pena molo nang dirupi hita batadok mau lihate. Ati akada mang dok denang tang sale dan gabe rugi hita. Molo tadok kon mau lihate daun na rugi. Alair dong atta pe gabe lasma rohana. Jala sahalak Samaria biasanya on akan jolo mana di singkirkan dotongon akhirnya pijil hondoon alailah sisa halakiro musena na manada dengan bahasa ni Tuhan adi dok don nak kaningan halak dagangon berarti termasuk doon akka naso sian punguan ni halak Yahudi alailah ido madok tu Yesus madok mau liate Yesus pe didok ma hehe mau laho ma hapor siau mido balu ako dilas ni rohani ibana naing pasahaton ngoluna tu Yesusi ay ngamelum biaw hira madok songoni alai angu Yesus madok hehe mau laho ma bangkitlah jala borhak mau hapor siau mido balu ako murni dona ala ni pejowonna ala ni haporsionna gabi pamalupon ibadah sian sahih nih. Dongat dalan pasti dia kan gabung termalum ibadah. Ala ni aha ala pangoloyonna di persuruan ni Yesusi. Lawan sida madapot ton malim. Jala molso di pa diulah kiani lahu patuluh diri tu malim. Dang napok na sida hamalumuni di dalani. Boy matong berengota si 10 halaki na borhat ahli tinggal ma sahalak na mulak madok moleate. Ope sering do terjadi on di ngulut tadi. Ditiki penderitaan, ditiki akka parsorion baserak do on nanti. Nah, boy do on rak berkeluh kisah bapotohon akka olsona arsakna alai dung madua bisa parmarani bagabi barserak masuli tang diingok bena jadi turpuko pena nang pengotok kita molo di orientasi tahun kesehatan on ya molo borhak 10 batong matong mulak 10 madok moleati tutuhani unang gabe pulik-pulik dalan sama-sama madok moleati tutuhani batuduhon las di rohana atau ahaman abu batuduhon nota di orientasi tahun kesehatan no mulu ngata dapuk nungain akadingkan basan dewata banayang mahita udur tudolok tutaruan rahmat dok moleati tu dewata marhiti akka pambahinata marhiti akka na mengrubi program di tahun kesehatan no terlumobi iko sehati mahita tutu di akka rumah tanggata di huliatta nang doho di bangsot tahun di nalaho mandok moliate tu di mata atong totong ma taham latehon pabahenan ni Yesus di nguluta dang alan nebelga gabi tanokon moliate alai otik manang mekmet gabi dang pala mekmet manang nebelga aka pasu ni Tuhan ikon hamole to honot tado gabe sidok mauliati mahita tu dewata mengucap syukur kepada Tuhan gabe mangalehon do hahi paso tu hita muse hahi pason di roha hahi pason di pamatang hahi pason nang di ngulu patut dion Tuhan memberkati.